Ҳазну ашықәс фымзтәи русуразы ажәахә ала дықәгылеит аминистрра аштаб хада аиҳабы Родион Базба. Уи иазгәеиҭеит ҳазну ашықәс ашьауӷатә усқәа рхыԥхьаӡара 84 шьауӷатә ус рыла ишазҳаз ҵыԥхтәи ашықәсбжа иаҿҳарԥшуазар. Инаҭчны иазгәеиҭеит арҭ аусқәа еиҳарак ишхацырку Аҟәа ақалақьи Гагра араиони рҿы. Убри аан иҳәеит Гәдоуҭеи Тҟәарчали араионқәа рҿы ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара еиҳа ишмаҷхаз. Инеизакны фымз рыҩныҵҟа 14 уаҩшьра аҭыԥ рыман, убарҭ рахьтә акы аарԥшымкәа иаанхоит. Аколлегиаҿы ажәахәқәа ҟарҵеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Парулуа, Рауль Зыхәба. Рауль Зыхәба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкаау анаркотикатә маҭәашьарқәа рыларҵәара иаҿагылан ақәԥаразы. Иаарԥшуп анаркотикатә маҭәашьарқәа рылазырҵәоз агәыԥқәа быжьба. Урҭ аҭакԥхықәра рыдҵоуп. Ҿырԥштәыс иааигеит ҵыԥхтәи ашықәс азыбжазы 50 грамм аметадон рымхызҭгьы, сынтәа 300 грамм рҿынӡа шрымху анаркотикатә маҭәашьарқәа рылазырҵәо. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр актәи ихаҭыԥуаҩ иқәгылараҿы ҷыдала иазгәеиҭеит ацәгьоурақәа раарԥшраҿы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ҳаамҭазтәи техникала реиқәыршәара акыр шаҵанакуа. Абри азҵаара аганахьала ацхыраара роуп ҳәа иақәгәыӷуеит ҿыц иаԥҵахо Аԥсни Урыстәылеи ринформациатә координациатә центр аҟнытә. Аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Наур Смыр иқәгылараҿы иазгәеиҭеит амҩадуқәа рҿы аҭагылазаашьа шыуадаҩц ишаанхо. Фымз рыҩныҵҟа 70 рҿынӡа амҩа машәыртә хҭысқәа аҭыԥ рыман. Уи иахҟьаны 37-к ауааԥсыра рыԥсҭазаара иалҵит, 110-ҩык ахәрақәа роуит. Аҭагылазаашьа иҵегь еицәахон амҩадуқәа рҿы авидеохылаԥшыгақәа иқәгыламзар. Ари аус ҳаԥхьаҟа иацҵатәуп, иҳәеит Наур Смыр. Выявлено с помощью фото-видеофиксации введено 13 241. Это, значит, на сумму 999 тысяч рублей. Этот объём начал наращиваться только вот в течение, фактически в полную силу входит вот с этого месяца. И уже показатели огромные и большие. Аекономикатә цәгьоурақәа рыԥырҟәҟәааразы аусбарҭа ҟәша аусура ԥсыҽуп ҳәа азгәеиҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа. Аколлегиа аилатәараҿы иазгәаҭан ашәҟәы иҭагылам абџьар шакәу ацәгьоуцәа рхы иадырхәо. Ари азҵаара аганахьала аусура рыӷәӷәамзар ада ԥсыхәа амам ҳәа иазгәарҭеит иқәгылоз зегьы. Апаспорт-визатә ҟәша аиҳабы Едуард Манаргиа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ауааԥсыра рнапаҿы ишрыҭо апаспорт ҿыцқәа 20 нызқь рҿынӡа, убри аан 3000-тәыла уаҩ шәҟәы рҿынӡа илҩааны ишьҭоуп, аха уи зтәу агара ишахымыццакуа. Анхаразы азин шәҟәы акәзар, ари аус аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа игәаанагарала иԥсыҽны еиҿкаауп. Иахьа уажәраанӡа 23 заҵәык роуп изырҭахьоу. Зынӡа рыҭаразы аус адулара иаҿуп 346. Аколлегиа аилатәараҿы дықәгылеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Ахәшьара ҳаракы аиҭеит ииуль 11 рзы Гәдоуҭа араион аҿы аҭыԥ змаз ацәгьоура аарԥшра. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит ҳәоу еиқәшәала аамҭа кьаҿк иалагӡан уи алзыршаз азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа. Слаженность и согласованность дали результат. Но наша задача состоит как раз-таки в том, чтобы такого рода преступлений не имели бы места. Я часто повторяю, у вас, в других, как говорится, наших структурах, профилактика и предупреждение — это основная работа любой правоохранительной структуры. К сожалению, в этом направлении мы мало что делаем. Мы работаем уже по факту совершенного преступления в большинстве своем. Поэтому здесь нужно, наверное, все-таки сделать акценты и пересмотреть работу многих подразделений, которые должны быть задействованы в эту главную работу по профилактике и предупреждению всех этих преступлений. Эта работа начинается с участковых, которых, к сожалению, у нас на бумаге много, а вот в работе они мало задействованы. Аколлегиа аилатәара хыркәшауа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа арезолиуциа даԥхьеит ашықәс нҵәаанӡа аҟәшақәа рнапхгаҩцәа рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа зегьы знарԥшу. Ирина Арышԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.